Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Alimatul Mufidah, NIM 1911B0054. Saya semester 6 dan saya bersama teman saya Mas Lura semester 6. Di sini kami akan melaksanakan transfusi darah dan fisioterapi dada dan batu efektif. Sebelumnya kita akan menjelaskan alat dan bahan untuk transfusi darah. Yang pertama ada standar infus, kedua set transfusi darah, NaCl 0,9%, produk darah yang benar, pengawas, tourniquet, kapas alkohol, plester, gunting, kasa steril, betadine, bengkok, stetoskop, tensimeter, jam tangan, termometer, handscoon. Kemudian kita melaksanakan prosedur pelaksanaan. Yang pertama, jelaskan tindakan terlebih dahulu. Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Saya Siti Halimatul Mufidah, perawat yang jaga pada pagi hari ini. Apakah ini dengan Ibu Mas Lura, umur 23 tahun, dari Kota Malang, di ruang anggrek? Baik Ibu, di sini saya akan melakukan transfusi darah. Tujuannya yaitu untuk meningkatkan volume darah sirkulasi, yang kedua meningkatkan jumlah sel darah merah, yang ketiga memberikan komponen seluler tertentu sebagai terapi sulit. Setelah itu, kita menjelaskan pasien, kita tidak lupa untuk merapikan lingkungan di sekitar pasien, menutup tirai, kemudian kita cuci tangan 6 langkah. Setelah itu kita menggunakan handscoon. Setelah selesai menggunakan handscoon, kita mengukur tanda-tanda vital pasien, yaitu mulai dari suhu, pernapasan, nadi, dan tekanan darah pasien. Kemudian setelah itu kita gantung larutan NaCl 0,9%, lakukan pemberian infus NaCl kepada pasien. Sebelum dilakukan transfusi darah, terlebih dahulu memeriksa identifikasi kebenaran plastik darah. Setelah itu tusuk kantong darah, hubungkan selang transfusi ke kateter IV dengan membuka klem. Setelah darah masuk, pantau tekanan tanda-tanda vital 5 menit. Yang pertama 15 menit pertama, yang kedua 15 menit selama 1 jam. Yaitu dari tekanan darah, kemudian suhu, termometer, nadi, dan pernafasan. Setelah itu ambil pengawas dan dekatkan pengawas di bawah lengan tangan pasien. Setelah itu ambil set transfusi darah dan untuk gabungkan di set infus. Sebelumnya dilakukan transfusi darah, terlebih dahulu periksa identifikasi kebenaran plastik darah. Kemudian tusuk kantong darah, hubungkan selang transfusi ke kateter IV dengan membuka klem. Setelah darah masuk, pantau tekanan tanda-tanda vital 15 menit pertama dan 15 menit selama 1 jam. Setelah itu kita atur tetesan transfusi darah. Kita sambil menjelaskan, Ibu bagaimana ini saya sambil transfusi darah, apakah ada keluhan atau bagaimana? Ketika pasien tidak ada keluhan, kita bilang ke pasien bahwa nanti akan ada pengukuran tanda-tanda vital 5 menit selama 5 menit untuk memantau keadaan pasien.
Setelah darah ditransfusikan, bersihkan selang infus dengan NaCl 0,9%, rapikan alat, rapikan lingkungan sekitar pasien, kemudian kita pantau keadaan pasien dan kita menjelaskan, Ibu, hari ini sudah selesai melakukan transfusi darah, bagaimana keadaan Ibu? Jika nanti ada keluhan, Ibu bisa menghubungi nurse station atau pencet bel yang ada di atas, atau keluarga pasien bisa langsung datang ke nurse station. Setelah itu kita mengpamitan, Ibu terima kasih atas kerjasamanya, saya ke nurse station terlebih dahulu. Jika nanti ada perlu bantuan dari perawat, mohon hubungi nurse station atau bel yang ada di atas. Ya, di sini saya akan memperkenalkan alat-alat. Yang pertama handscoon, tisu, gelas berisi air hangat, spotum, ada stetoskop, ada bengkok, sama ada perlak, ada handuk. Setelah mendekatkan alat dan bahan, kita melakukan prosedur pelaksanaan. Yang pertama, kita mencuci tangan terlebih dahulu, kemudian kita menggunakan handscoon, kemudian kita merapikan lingkungan sekitar pasien, menutup tirai, dan kita menjelaskan tujuan dari kita melakukan tindakan. Selamat pagi Ibu, saya Mas Tura, perawat pagi yang jaga pada pagi hari ini. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif. Tujuannya untuk melakukan batuk sehingga mengeluarkan sekret. Kemudian setelah itu kita menanyai pasien. Kemudian kita anjurkan pasien untuk duduk. Kemudian kita auskultasi sambil pasien untuk melakukan inspirasi dalam dan tahan sebentar. Kemudian kita periksa di bagian belakang untuk melihat letak sekret. Pasien disuruh untuk ambil nafas, kemudian kita melakukan clapping dengan cara menepuk punggung secara bergantian. Kemudian kita menganjurkan pasien inspirasi dalam tahan sebentar, kedua tangan perawat di punggung pasien. Kemudian meminta pasien untuk melakukan ekspirasi pada saat yang bersamaan dengan perawat melakukan vibrasi. Kemudian meminta pasien untuk menarik nafas, kemudian menahan nafas, dan membatukan dengan kuat. Setelah itu, menampung lendir dalam sputum pot dan melakukan auskultasi paru. Setelah itu kita merapikan alat, kita rapikan pasien, kita auskultasi ulang, dan kita melakukan terminasi. Ibu, ini tadi sudah saya melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Bagaimana Ibu? Apakah masih ada lendir? Kemudian kita merapikan alat dan lingkungan sekitar pasien, kita cuci tangan, dan kita jelaskan kepada pasien dan evaluasi. Kemudian tidak lupa untuk catat dan dokumentasi pada pasien.